Allah Subhanahu wa taala yang pertama dibina di atas muka bumi masjid, dan ketika nanti semua rumah kita dijual oleh anak kita, cucu kita, ada satu rumah yang tidak akan mungkin dijual kekal abadi, Baitullah, rumah Allah. Tuhan punya rumah yang besar. Selepas kita meninggal, rumah itu dibagi kepada ahli waris, habis. Tapi yang sempat kita benakan untuk rumah Allah mengalir sampai hari kiamat. Itu maka orang Islam berlomba-lomba ingin membina masjid. Sebab apa? Dia tahu umurnya pendek, umur dunia panjang, maka dia ingin mengalirkan pahala. 1446 maknanya apa? 800 sekian tahun lampau. Sekarang sudah 1446, 600 tahun mengalir ke dalam alam barzakh. Kita tak tahu entah bila menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka kita support membina masjid. Apakah masjid dalam Islam hanya tempat solat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya? Tidak. Yang pertama, masjid memang tempat ibadah, ritual, solat. Yang kedua, masjid tempat menuntut ilmu. Maka selesai solat, ada halaqah hadis, ada halaqah fiqh, ada halaqah tafsir, ada halaqah akidah. Halaqah, syekh duduk, murid berkeliling bulat, melingkar. Lingkaran itu bahasa Arabnya halaqah. Maka syekh duduk membacakan kitab. Dulu ulama-ulama kita datang ke Masjidil Haram, belajar kepada halaqah hadis, belajar kepada halaqah fiqh. Halaqah yang paling ramai di Masjidil Haram adalah halaqah Syekh Ahmad Khatib Al-Jawi Al-Minkabawi. Lalu kemudian dia merasa dalam hatinya, Masya Allah, ini halaqah ramai betul. Sebab orang suka kepada cara dia menyampaikan. Malamnya dia bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Syekh Ahmad Khatib bertanya, "Ya Rasulullah, ya, di antara halaqah yang ada di Masjidil Haram ini, manalah halaqah yang paling dimuliakan Allah?" Kata Rasulullah, "Engkau cari halaqah di tiang sana." Biasa syekh duduk dekat tiang, murid berkeliling. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi datang ke tiang itu, mendekat, yang ditunjukkan Rasulullah dalam mimpi. Dia tengok di tiang itu, syekhnya satu, muridnya satu. Kenapa bukan majlis halaqah saya yang ramai yang dikatakan Rasulullah mulia? Kenapa yang satu ini? Apa yang kamu kaji di dalam ini? Kata syekh, murid saya hanya satu. Bila dia sudah khatam Al-Quran, dia keluar, datang murid yang baru. Itulah rupanya makna hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairukum, orang yang paling baik di antara kamu, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Al-Quran, wa 'allamahu, dan yang mengajarkan Al-Quran. Saya semasa mendengar riwayat ini tersentuh, tersinggung hati saya. Mungkin ini teguran dari Allah. Wahai Abdul Somad, jangan engkau merasa majlis engkau lebih mulia kerana lebih ramai. Boleh jadi ada ulama yang hanya mengajar di surau yang kecil, nanti di akhirat dia jauh lebih mulia daripada engkau. Kenapa? Karena pahala engkau sudah habis, tak ada lagi, disebabkan riya. Tadi tajuk khatib kita hari Jumat ini tentang riya. Bila khatib tadi menyampaikan riya, dipuji manusia, dalam hati saya, mungkin sayalah yang dimaksud. Sebab tazkirah saya ini sudah habis pahalanya, dihabiskan oleh viewer, follower, dan subscriber. Jangan pandang pada penghargaan manusia, sebab kita tak tahu macam mana malaikat di langit. Boleh jadi orang viral di bumi, tapi malaikat tak kenal dengan dia di langit.
Inilah yang paling memalukan. Ada manusia yang di bumi ini biasa-biasa saja, muridnya tak ramai, tapi malaikat setiap hari melihat catatan dia dan rindu ingin berjumpa dengan dia. Begitu dia meninggal dunia, rohnya dibawa oleh malaikat naik ke langit. Di pintu langit semua malaikat mengucapkan salam kepada dia. Assalamu alayka ya abdallah, keselamatan untuk engkau, engkau adalah orang yang selalu kami nantikan, kerana selama ini amal-amalmu yang kami tengok, catatan amalmu yang kami pandang, tapi jasadmu baru ini datang dibawa oleh para malaikat. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang di dunia biasa-biasa saja, tapi di langit. Kam min masyhurin fil ardi walam yakun ma'rufan fis sama. Berapa banyak orang yang masyhur di bumi, tapi di langit malaikat tidak mengenal dia. Inilah yang saya khawatirkan. Mudah-mudahan kita semua ikhlas hati, diberikan Allah kebaikan dunia akhirat, insyaallah, amin. Tapi jangan sebab tazkirah siang ini nanti malam maghrib isya tak ke masjid lagi. Bila ditanya, abang tak ke masjid, lebih baik di rumah tapi ikhlas daripada ke masjid. Mohon maaf, kendaraan berdaftar BBE 9959 menghalang bas pelancong hendak keluar. Tolong dialihkan kendaraan sebentar. Terima kasih. Andai ketika kita sampai di langit, kemudian malaikat menuliskan, mohon Abdul Somad menepi sebab ada orang soleh yang sedang datang disambut malaikat. Selama ini orang itu yang menepi kerana semua security mengawal Abdul Somad akan lalu. Rupanya di akhirat ada orang-orang yang amalnya banyak. Maka siapa di antara kita yang paling mulia? Inna akramakum indallah, yang paling mulia atqakum, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka datang ke masjid, ada majlis-majlis ilmu. Masya Allah, tabarakallah, di Brunei Darussalam masjid tidak hanya setakat sebatas salat, tapi juga majlis-majlis ilmu ramai. Jangan kosong masjid dari 3. Sesikit-sikit majlis ilmu 3. Yang pertama akidah, yang kedua fiqh, yang ketiga akhlak tasawuf. Akidah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, sifat 20. Yang kedua fiqh, fiqhnya mazhab Syafi'i. Yang ketiga tasawuf, mengkaji masalah penyakit hati, hasad, dengki, dendam kesumat, busuk hati, takbur, sum'ah, riya. Setelah hati ini bersih, diisi dengan ridha, tawakal, qanaah, zikir, barulah kemudian hati yang bersih ini dipancarkan Allah cahaya. Setelah Imam Abu Hamid Al-Ghazali membersihkan hatinya, dia sampai kepada ma'rifah. Datanglah orang bertanya kepada Imam Al-Ghazali, wahai Imam Al-Ghazali, ya, apa itu ma'rifah? Kata Imam Al-Ghazali, nurun yaqdhifullahu fi qalbi abdi, cahaya yang dipancarkan ke hati seorang hamba. Tapi jangan baru 2-3 kali belajar tasawuf sudah mengaku dapat cahaya. Ustaz Abdul Somad, malam tadi agak-agak pukul 2 saya tengok istri saya bercahaya. Cahaya apa tu Ustaz? Dia sedang buka handphone awak. Kita mengaji ini bukan nak menunjukkan kita yang paling alim, bukan nak mengatakan kita yang paling faqih, tapi menyedarkan, menyibukkan diri kita bahwa kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Tuba, berbahagialah liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagia orang yang sibuk dengan aibnya, dengan cacatnya, dengan kekurangannya, sehingga dia tak sempat lagi mengkaji, membahas, mencakapkan aib orang lain. Mudah-mudahan kita termasuk yang sibuk dengan aib kekurangan kita, insyaallah. Lalu kemudian dari halaqah-halaqah ini berubah masjid jami'.
tambah ta di ujung, ta marbutah, dari jami' menjadi jami'ah. Masjid jami', jami'ah university. Jami' Al-Azhar berubah menjadi Jami'atul Azhar. Dulu Masjid Al-Azhar tempat orang sembahyang, ada halaqah, berubah menjadi University Al-Azhar. Ada yang lebih tua lagi daripada Al-Azhar di Tunisia, namanya Jami' Zaituna. Jami' Masjid Zaituna berubah menjadi Jami'ah Az-Zaituna, University Zaituna. Ada yang lebih tua lagi daripada Zaituna di Maghribi, Masjid Qarawiyin. Masjid Qarawiyin, Jami' Qarawiyin berubah menjadi Jami'atul Qarawiyin, University Qarawiyin. Tiga-tiganya masih ada lagi zaman sekarang. Kenapa orang yang belajar di Jami' berkah? Karena bukan setakat ilmu, tapi ada amal. Bukan setakat menghafaz, tapi ada adab. Bukan hanya membahas haddatsana, akhbarana, adba'ana, nabba'ana, tapi juga ada akhlak kepada guru. Sekarang orang yang bangga dengan hafazannya, yang bangga dengan ayatnya, yang bangga dengan hadisnya, kamu kalah dengan seorang syekh yang luar biasa. Syekh apa? Syekh AI. Tahu segala sesuatu. Maka siapa yang selamat daripada fitnah akhir zaman ini? Yang selamat dari fitnah akhir zaman adalah orang yang belajar, berguru, dan berguru itu di masjid. Man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Siapa yang tidak berguru, maka syaitanlah gurunya. Kalau kita ke masjid, kita nampak macam mana gerak imam. Allahu Akbar. Dalam hadis dikatakan Nabi mengangkat tangan yuhazi udhunai, sampai ke telinganya. Allahu Akbar. Tapi ada juga hadis yang menyebutkan yuhazi mangkibai, sampai ke bahunya. Allahu Akbar. Kalau kita tanya pada AI, ya ayyuhal AI, sembayang ini angkat tangan kemana? Dia bagi dua-dua, satu hadis ke telinga, satu hadis ke bahu. Bila kita tanya mana yang saya amalkan, dia jawab saya pun tak sembayang. Tapi kita bertanya kepada guru, guru mazhab Syafi'i mengatakan dua-dua hadis ni sahih. Hadis yang mengatakan ke bahu sahih, hadis yang mengatakan ke telinga pun sahih. Tapi mazhab Syafi'i pakai hadis yang ke telinga. Kenapa? Karena kalau ke bahu telinga tak dapat, tapi kalau ke telinga bahu dapat. Itulah yang AI tak faham. Ada Al-Masih yang original, ada Al-Masih yang palsu. Palsu ni bahasa Arabnya Dajjal. Ada Abdul Samad yang original ni, tapi nanti jumpa Abdul Samad mukanya macam Abdul Samad, cakapnya bukan Abdul Samad, tapi dia bukan Abdul Samad. Itu namanya Abdul Samad Ad-Dajjal. AI. 3 orang jamaah datang ke rumah saya. Saya tanya, tuan nak apa? Dia berbisik, nak mencari ubat kuat. Kata saya tak pernah cakap pasal ubat kuat dalam tazkirah. Dia bukakan handphone. Ini ustaz saya tengok ada jual. Mana cuba tengok. Rupanya AI dah ubah cakap saya. Fitnah akhir zaman. Murid-murid saya yang mengaji dengan saya boleh membezakan mana Abdul Samad yang original, mana yang Abdul Samad Ad-Dajjal. Maka sebelum salam kita minta, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemana kita belajar berguru? Belajar di masjid. Download Quran digital, masukkan ke handphone, buka, baca sendiri. Alamah
Tapi kalau berguru, alif lam mim. Alif lam mim dengan alif lam mim yang di awal dengan alif lam mim yang ada di juzuk 30 sama tulisannya. Kenapa yang di pangkal Al-Baqarah dibaca alif lam mim? Kenapa yang di juzuk 30 dibaca alam nasrah? Kerana guru kita membaca begitu kepada gurunya, kepada gurunya, kepada gurunya. Saya mengaji kepada guru saya, Ustaz Armawi Abdurrahman. Ustaz Armawi Abdurrahman mengaji kepada gurunya, Syekh Azra'i Abdul Raub. Syekh Azra'i Abdul Raub mengaji kepada gurunya di Makkah, Syekh Hijazi. Syekh Hijazi mengaji kepada gurunya sampailah kepada sahabat Nabi Ubay bin Ka'ab, sampai kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kita dapatkan di masjid. Ustaz baca Sahih Bukhari dengan siapa? Saya baca Sahih Bukhari kepada Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari. Ustaz baca Sunan Tirmizi kepada siapa? Saya bacakan Sunan Tirmizi kepada Syekh Usamah Al-Mansi. Syekh Usamah Al-Mansi membaca Sunan Tirmizi ke siapa? Dia bacakan kepada Sayyid Muhammad Alawi. Sayyid Muhammad Alawi membaca kepada siapa? Dia bacakan kepada Sayyid Alawi bin Abbas Al-Hasani, sampailah kepada Imam Abu Isa Ibni Saurah At-Tirmidzi. Sekarang bila kita tanya, di mana kamu dapat hadis ini? Haddatsani YouTube. Bolehkah kita belajar di YouTube? Boleh. Boleh belajar di YouTube. Tapi yakinkan orang yang kita belajar itu memang dia ada di alam dunia ini. Memang dia betul-betul ada. Adakah orang yang di YouTube ada tapi dia tak ada di dunia? Ada. Di YouTube tu dia ada, tiap hari saya jumpa dia. Tapi saya ke KL beberapa kali tak pernah dia ada. Upin Ipin. Dia tak ada di alam nyata. Tak ada. Maka yang pertama kalau kita belajar ke YouTube, memang dia manusia ada. Yang kedua, dia ahlus sunnah wal jamaah. Sebab di sana ada Syiah, ada Wahabi, ada Murji'ah, ada Qadariyah, ada Mu'tazilah, ada Jahmiyah, ada liberal, ada etis, ada agnostik, macam-macam. Maka kita mesti belajar apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam bidang akidah Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, dalam bidang fiqh bermazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dalam bidang tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah, Brunei Darussalam, siapapun yang akan datang menyampaikan tazkirah maka dia mesti mendapatkan tauliyah. Kalau tidak ada tauliyah, akidahnya tidak Asy'ari, fiqhnya tidak Syafi'i, tasawufnya tidak Sunni, maka dia tidak boleh menyampaikan apapun. Sebab apa? Sebab menjaga rakyat adalah kewajiban daripada ra'id din wad daulah. Apa kata Imam Al-Mawardi dalam Al-Ahkam As-Sultaniyah? Ulil amri menjaga din agama, wad daulah menjaga negara. Belajar ke masjid. Yang selama ini belum belajar ke masjid, alhamdulillah belajar ke masjid. Yang kedua, di masjid tidak hanya belajar, tapi juga di masjid orang mendapatkan rahmat Allah. Maka sebelum masuk ke masjid, doanya Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, bukakan saya pintu rahmat Engkau. Kenapa? Sebab dalam masjid malaikat mendoakan dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, rahmati dia, ampunkan dosanya. Dari mula saya Abdul Somad tadi masuk ke masjid hinggalah keluar nanti, malaikat sentiasa mendoakan dua, Allahumma ighfir lahu, ampunkan dosa Abdul Somad, warhamhu, rahmati Abdul Somad.
selama wuduknya tak batal dan dia tidak keluar masjid. Tapi kalau ada hajat, ada sesuatu, maka dia boleh, sebab ini bukan wajib, ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, orang yang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, yang dibaca ayat-ayat Allah. Kita dari awal tadi yang kita baca ayat Allah, hadis Rasulullah, fatwa ulama, mazhab. Kalau kita lakukan tiga, duduk di rumah Allah, berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya, Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah kepada para malaikat. Hai malaikat, dulu manakala aku ingin menciptakan manusia, kamu semua komplain, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Nanti kalau engkau ciptakan manusia ini, mereka hanya akan berkelahi, mereka hanya akan berperang, mereka menumpahkan darah, mereka bermusuhan. Tapi hari ini mereka duduk, mereka bersujud, mereka bersimpuh, mereka berzikir, mereka mengingat aku, mereka berselawat. Mudah-mudahan kita termasuk yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Nazalat alaihimus sakinah, turun tenang ke dalam hati. Jadi kalau ada jamaah yang mendengarkan tazkirah tertidur, itu maknanya hatinya tenang. Saya belum pernah seumur-umur saya menyampaikan tazkirah marah kepada jamaah yang tidur. Sebab apa? Sebab kalau dia tidur itu maknanya hatinya tenang. Berapa banyak orang yang kaya raya, duit banyak, pukul 2 malam tak boleh tidur, terbuka mata. Kenapa? Kena penyakit insomnia, tak boleh tidur malam. Makan ubat, tidur. Habis ubat, jaga balik. Makan ubat, tidur lagi. Kalau hidup hanya untuk tidur, elok mati. Kita alhamdulillah dibagikan Allah. Mudah-mudahan hati kita ini selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Masjid tempat ritual ibadah, masjid tempat menuntut ilmu, masjid tempat mendapatkan doa malaikat. Yang keempat, masjid dulu tempat orang berubat. Masjid tempat berubat, ya. Boleh baca kitab Min Rawa'i' Hadaratina, ditulis oleh Syekh Mustafa As-Sibai. Dia PhD daripada Al-Azhar, dia berkebangsaan Suriah, Suri. Syekh Mustafa As-Sibai rahimahullah sudah meninggal dunia. Dia bercerita bahwa zaman dulu masjid, di persekitaran masjid itu banyak tabib-tabib, doktor-doktor yang memberikan pelayanan khidmah kepada jamaah. Siapa yang sakit dia ubatkan. Maka kalau ada hospital di dekat masjid, tempat orang melahirkan anak di dekat masjid, tempat orang medical check up di dekat masjid, yang selama hati ini tak tenang, tak pernah mendengarkan ayat Allah, tak pernah mendengarkan azan, suara azan masuk ke dalam hospital. Hayya 'alas salat, meleleh air mata dalam hospital. Istri mendampingi di samping. Kata istri, kenapa abang menangis? Aku sedih, ingin sembahyang Jumat. Sekarang saya tak boleh sembahyang. Dulu waktu sihat tak pernah ke masjid. Selepas sakit baru dibukakan Allah pintu hidayah. Jangan sampai dia mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka kalau kita datang menengok orang sakit di masjid, di hospital, masuk suara azan masjid ke telinganya, dia bertaubat, doakan supaya dia husnul khatimah, bagi dia semangat. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang menyembuhkan. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang menyehatkan. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Menengok orang sakit kita tidak boleh terlampau jujur. Macam mana nampak ustaz saya ni? Kalau saya tengok ni nampaknya tak sampai hari Jumat selesai. Kita bagi semangat.
Saya ini sakit Ustaz, kata doktor umur saya tak sampai lama. Berapa hari kata doktor? Kata doktor sebulan lagi Ustaz. Insya Allah doktor itu setengah bulan. Umur bukan di tangan manusia. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Saya tak boleh pergi ke tandas. Ajarkan tayamum, bawakan debu, ajarkan dia tayamum. Tapi saya tak boleh sembahyang sebab saya guna pampers. Maka selepas masuk waktu azan, bersihkan, pakai guna pampers, salat zuhur 4 rakaat, jamak takdim asar 4 rakaat, tidak qasar, tak boleh dua-dua. Sebab yang dua-dua ni mesti musafir 88-90 km. Sedangkan untuk sakit boleh jamak tapi tidak qasar. Tapi sakit yang amat sangat susah. Jangan sebab tazkirah ni demam-demam sikit jamak. Kenapalah suami saya ni Ustaz demam sikit jamak, panas sikit jamak? Sebab apa? Sebab tazkirah Ustaz. Sama saya disalahkan orang. Lalu kemudian nanti maghrib, tengok maghrib, oh maghrib dia masih lagi okey, masih lagi tunggu isyak, okey di isyak jamak takhir, tarik maghribnya ke isyak. Nanti dia nak tidur baru bersihkan, ganti pampers baru dia sembahyang jamak takhir. Tak boleh duduk telentang menghadap ke arah kiblat, miringkan badan, kepala di sini, kaki di sini menghadap ke kiblat. Tak boleh menghadap ke kiblat, telentang dengan isyarat mata. Allahu Akbar, sami Allah, Allah. Dengan mata pun tak boleh kita sembahyangkan. Tidak gugur kewajiban sembahyang walaupun di hospital. Ini sekarang kalau ada orang sakit di hospital, bawa limau, bawa apple, bawa kue. Waktu sihat tak ada bawa. Kita bawa orang waktu sihat. Kalau sakit kita bawakan debu untuk tayamum. Kita ingatkan, tanya sudah sembahyang, bawakan dia tasbih untuk berzikir supaya hatinya tenang. Sebab yang jahat ini adalah fikiran. Yang paling jahat di badan kita bukan kolesterol, yang jahat ni bukan gula, yang jahat ni bukan jantung, yang jahat bukan kambing, yang jahat yang makan kambing. Yang jahat adalah fikiran kita. Kata fikiran kita bilang kau makan nanti kau akan sakit, kau akan begini, bini kau akan tinggal diambil boyfriend dia yang dulu. Maka nanti naik semuanya, darah naik, gula naik, diabetes naik. Maka yang boleh menghentikan fikiran adalah zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fikiran kita berhenti. Ustaz, berzikir itu buka mata atau tutup mata? Buka mata boleh, tutup. Saya tutup mata, la ilaha illallah. Kalau dalam tutup mata tu nampak sesuatu, buka mata balik. Kadang mau kalau kita berzikir malam datang sesuatu macam, buka balik untuk menghalau dia pergi, tutup mata balik. Kadang kita buka tengok kawan, laat kita pula tekan. Semakin besar kota, semakin banyak masalah, dunia semakin susah. Jalan jam, beban kerja banyak, orang stres, depresi, anxiety, bunuh diri, penyakit mental. Maka kesehatan mental kita adalah kita berusaha, kita berikhtiar, selepas itu kita balikkan kepada Allah. La haula wala quwata illa billah. Tapi la haula wala quwata illa billah itu selepas ikhtiar. Ikhtiar dulu. Ambil kuda, tambatkan ke batang kurma, masuk ke masjid, tawakal kepada Allah. Sekarang banyak juga umat Islam ini tak ada buat apa-apa. Bila ditanya, awak tak pergi kerja? La haula wala quwwata. Ini bukan tawakal, ini apatis, ini bukan ajaran Islam, ini aliran sesat, ini Jabriyah namanya.
Umat Islam itu berikhtiar. Masjid tempat salat ritual, masjid sebagai tempat menuntut ilmu, masjid sebagai tempat menenangkan hati karena didoakan malaikat, masjid sebagai tempat berubat zahir dan batin. Dulu jamaah yang sakit manakala perang Uhud diubati di masjid. 5. Masjid menyelesaikan perkara silang sengketa di antara umat. Ada orang berkelahi, didudukkan di masjid. Di luar masjid dia caci maki, hamun, marah, tapi dalam masjid hatinya sejuk, hatinya tenang. Oh, waktu kita dah habis. Tadi saya mula pukul 1.30, sekarang pukul 2.30. Sebenarnya di mana-mana saya tazkirah 60 minit. Ini botol ni kecil, tak sampai 600 ml. Nah, last sekali, yang keenam, masjid sebagai tempat orang untuk menikah. Mudah-mudahan yang belum menikah segera menikah. Saya tengok yang cakap amin yang dah menikah pula. Kata Nabi, kamu kalau menikah jangan diam-diam. A'linu hadzal nikah, iklankan nikah ini, isytiharkan nikah ini, jangan diam-diam. A'linu hadzal nikah waj'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid. Wadribu alaihi bid-dufuf, pukulkan duf gendang. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Itulah asal muasal kenapa akad di masjid. Kamu pernah ke masjid? Alhamdulillah Ustaz, saya ke masjid 3 kali. Pertama mengaji kecil dulu, kedua akad nikah, ketiga mati. Yang dapat naungan nanti di padang mahsyar, tak ada atap, tak ada pokok kayu, tak ada building, tak ada, semua tak ada. Siapa yang dapat naungan di padang mahsyar? Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Badan boleh di office, badan boleh di mall, badan boleh di jalan, tapi hati di masjid. Apa makna hati di masjid? Kalau sudah terdengar suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus masuk masjid. Itu makna hati di masjid. Ini sekarang banyak juga pemuda belia kalau ditanya, awak tak ke masjid? Yang penting hati ke masjid. Bukan itu maksud hati di masjid. Maknanya badannya ikut ke masjid selepas hatinya duluan datang ke masjid. Orang kalau hatinya di masjid, dimanapun badannya dia akan datang. Tapi kalau hatinya di luar, walaupun badannya di dalam, dia nak cepat keluar. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Pulang ke KL. InsyaAllah, InsyaAllah, berseri, InsyaAllah. Airport, saya pun petang nanti ke airport, ke Sabah insyaAllah. Tapi kita tidak pernah berpisah karena kita selalu bersama dalam doa. Jadi orang beriman tak pernah jauh. Saya Ustaz Somad tengok selalu datang ke Brunei 6 bulan. Tapi sebenarnya tiap malam kita jumpa Ustaz. Di mana? Di YouTube. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Saya hari ini senang menengok pemuda-pemuda belia-belia. Oh, Ustaz senang sebab kami yang muda-muda ni, kami yang tua macam mana? Saya tak menengok ada orang tua di sini. Ini bukan orang tua, ini adalah anak muda yang masuk ke badan orang tua. Kalau dia ke masjid, maka dia muda. Tapi kalau dia di rumah, dia adalah tua. Nanti kalau ada orang bertanya, apakah itu muda, apakah itu tua? Yang muda kalau umurnya 17, bukan. Siapa yang ke masjid, dia muda. Siapa yang di rumah, dia tua. Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, masjid ku lalui. Orang tua. Kalau dia pemuda, dia ke masjid. Itulah yang boleh saya sampaikan. Mudah-mudahan kita semua, anak cucu kita istiqomah solat di masjid, dan kita termasuk orang yang mengimarahkan masjid yang hari ini bersempena 30 tahun Masjid Jami'
yang digunakan untuk solat, menuntut ilmu, mendapatkan doa, mendapatkan berkah. Mudah-mudahan kita sebelum mati diberi Allah rezeki sempat membina masjid, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.